Пин-пин тӗспе ҫиҫет умра тавралӑх. Ҫу кунӗ халь ачаш ача кулли пекех. Ҫут ҫанталӑк кашни тапхӑрта хӑйне май илемлӗ. Ҫулла вара уйрӑмах та. Кайӑк-кӗшӗк юрлать, вӑрман кашлать, ирсерен хӗвел йӑл-йӑл пӑхса хӑйӗн йӑлтӑркка шевлине пин-пин чечек ҫине сапалать. Таврана тутлӑ шӑршӑ сарӑлать. Ҫак ытарма ҫук илемлӗ вӑхӑтра ҫут тӗнчене килнӗ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлама та мӗн тери кӑмӑллӑ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ саламлӑ ҫырусем патне куҫар. Пӗрремӗш ҫырупа паллашар. Хамӑрӑн хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра, аннене, асаннене, кукамая, Патӑрьел районӗнчи Кивӗ Ахпӳртре пурӑнакан Мария Архиповна Каргинӑна ҫуралнӑ кунӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫывӑх ҫыннӑмӑр 1930 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Кивӗ Ахпӳртре ҫуралнӑ. Ҫемьере пиллӗкӗн пӗртӑван пулнӑ. Вӑл хӗрсенчен чи асли. Ҫавна май унӑн хӑйӗнчен кӗҫӗнреххисене те пӑхма, ашшӗ-амӑшне килти ӗҫсене пурнӑҫлама пулӑшма тивнӗ. Ачалӑхӗпе ҫамрӑклӑхӗ вӑрҫӑ тата ун хыҫҫӑнхи ҫулсене лекнӗ май йывӑрлӑхсене те сахал мар курнӑ. Вӑл час-часах ытти яш-кӗрӗмпе пӗрле вӑкӑрсемпе хирте ӗҫлеме тивнине аса илет. Мала вӗренсе професси илес ӗмӗтне те вӑрҫах татнӑ. Апла пулсан та юратнӑ ҫыннӑмӑр пуҫ усман. Вӑл тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Ленин орденне тивӗҫнӗ гвардеец колхозра бригадӑра тӑрӑшнӑ. Ӗҫне кура хисепе теҫҫӗ. Мария Архиповна ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ. Ытти сумлӑ наградӑсем те нумай. 1956 ҫулхи Хырлаҫ уйӑхӗнче Мария Архиповна Кивӗ Ахпӳрт каччипе Василий Павлович Каргинпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Кил хуҫи ялта ылтӑн аллипе, платник ӗҫне ӑста пулнипе палӑрса тӑнӑ. Вӑл ачисемшӗн те, ытти ҫынсемшӗн те ырӑ тӗслӗх вырӑнӗнче пулнӑ. Шел пулин те, 2019 ҫулта вӑл ӗмӗрлӗхех куҫне хупрӗ. Юратнӑ мӑшӑрӗпе 63 ҫул пӗрле пурӑннӑ. Анне, асанне, кукамай алӑ ӗҫ тума юратать. Ҫыхать, тӗрлет, ҫӗлет. Ачисене хӑех кӗпе-йӗм ҫӗлесе, ҫыхса тӑхӑнтартать. Каярах мӑнукӗсене, кӗҫӗн мӑнукӗсене алсиш-нуски ҫӗлесе савӑнтарать. Халӗ ҫулӗсем нумайланнӑ май пански йӗпне сайрарах курма пулать. Анчах вӑл ҫыхса панӑ япаласем кашни ачинче, мӑнукӗнче пур. Пурте вӗсене савӑнсах тӑхӑнаҫҫӗ. Ҫывӑх ҫыннӑмӑр сакӑр ачана кун ҫути парнеленӗ. Кашни тивӗҫлӗ воспитани парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларма тӑрӑшнӑ. Галина ҫемйипе Пӑлакассинче, Людмила, Ирина, Иванпа Михаил Кивях пӳртре, Юрий Мускав облаҫӗнче, Сергей Камчаткӑра ҫемйисемпе тӗпленнӗ. Шел, Надя хӗрӗ ҫамрӑклах пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Нихӑҫан тӳрленме суран тӑрать аннемӗр чӗринче. Юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр. Эпир эс пурришӗн питӗ савӑнатпӑр. Эсӗ пуртан тӗнче те хитререх, хӗвел те ӑшӑрах, тӑван кил те ҫутӑрах. Санӑн пире пула хурланмалли те, пӑшӑрханмалли те, ыйхӑсӑр каҫсем те нумай пулнӑ. Каҫар пире уншӑн. Ӑслӑ канаш сӗнӳшӗн, пил панӑшӑн тав тӑватпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма сунатпӑр. Юратнӑ ҫыннӑмӑр эс пирӗн. Санран хакли ҫук ҫӗр ҫинче. Нумай ҫул Турӑ патӑр сывлӑх, санпа кӑна кун-ҫул хитре. Хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗсемпе кинӗсем 14 мӑнукӗ, 16 кӗҫӗн мӑнукӗ. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе, Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗрес пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа, Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна кулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан, Ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, лар анне ҫурма, Ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Ырӑ кун пултӑр хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир паянхи илемлӗ кун ҫут тӗнчери чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑра, аннене, кукамая тӑхлача, Шӑмӑршӑ районӗнчи Шӑмӑршӑ ялӗнче пурӑнакан Елена Спиридоновна Вашуркина чун-чӗререн 65 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Пире ҫут тӗнче парнеленӗшӗн, ҫутӑ ӑраскал пилленӗшӗн, яланах пире пулӑшма тӑрӑшнӑшӑн тав тӑватпӑр. Пирӗн анне тус-тӑван хушшинче те, ял-йышра та пысӑк хисепре. Пурте ӑна пӗлеҫҫӗ, унӑн пултарулӑхӗнчен иксӗлми вӑй-хӑватӗнчен тӗлӗнеҫҫӗ. Елена Спиридоновна Карапай Шӑмӑршӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Шкул пӗтерсен Шупашкара ҫул тытнӑ. Тӑван чӗлхен илемне юратнӑран Чӑваш патшалӑх университечӗн историпе филологи факультечӗн чӑваш уйрӑмӗнче пӗлӳ пухнӑ. Елена Спиридоновна Вашуркина хӑйӗн пурнӑҫне ачасене вӗрентес тата хӳтӗлес ӗҫе халалланӑ. Карапай Шӑмӑршӑри, Шӑмӑршӑри шкулсенче тӑван чӗлхепе литературӑна вӗрентнӗ. Нумай ҫул район администрацийӗн халӑх вӗрентӗвӗн пайӗнче ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр тӑрса юлнӑ ачасемпе ӗҫлекен пайра тӑрӑшнӑ, пысӑк хисепе тивӗҫнӗ. Илемлӗ те пултаруллӑ Елена Спиридоновна маттур Шӑмӑршӑ каччипе Геннадий Петрович Вашуркинпа ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Туслӑ ҫемьере ҫунат сарса хӗрпе ывӑл кун ҫути курнӑ. Ашшӗ-амӑшне савӑнтарса ҫитӗннӗ. Татьяна журналистика ҫулӗ ҫине тӑнӑ. Паянхи кун вӑл Хыпар издательство ҫурчӗн тӗп редакторӗ пулса тӑрӑшать. Ывӑлӗ Евгений строитель профессине алла илнӗ. Ҫак ӗҫрех чунпа парӑнса ҫӳрет. Аннеҫӗм, эпир сана чун-чӗререн ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Кашни ҫӗнӗ куна савӑнӑҫпа кӗтсе илме, пурнӑҫпа киленсе пурӑнма Турри вӑрӑм кун-ҫулпа таса сывлӑх пиллетӗр сана. Тӗллевӳсем, шутласа хунисем ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланччӑр, ӗмӗтӳсем тулса пыччӑр. Эпир сана вӗҫӗ-хӗррисӗр юрататпӑр, хаклатпӑр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Ӑшӑ салампа юратнӑ мӑшӑрӗ Геннадий Петрович, хӗрӗпе кӗрӗвӗ тата мӑнукӗ, ывӑлӗ тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем. Тӑван яла ман чун туртать чӑнах, курас килет тӑвансене. Кил умӗнче калатӑп ӑш сӑмах, тавах сире атте-анне. Ҫыххапа анне тутрине, хӑна пӑхса ларар кӗрекене. Тӑска пичечӗм атте купӑсне, савса юрлар килӗш юррине. Эпир пӗр йӑх, ай пирӗн пӗр тымар, уяв кӗрекене килсем. Атте-аннен пехилӗ асӑмрах, пӗрле пул. Сывлӑх сунатпӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир юратнӑ та хисеплӗ аннене, кукамая, асаннене, Красноармейски районӗнчи Кивӗ Йӗкӗт ялӗнче пурӑнакан Дина Захаровна Алексеевана сумлӑ юбилейпа, 75 ҫул тӑрнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Анне Красноармейски районӗнчи Ҫырмапуҫ ялӗнче 1947 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Тӑрӑшуллӑ мал ӗмӗтлӗ хӗр вӗрентекен профессине алла илет, шкул директорӗ пулса нумай ҫул ӗҫлет. Тӑрӑшса вӑй хунӑшӑн тав хучӗсене, хисеп грамотисене, ӗҫ ветеран ята тивӗҫет. Эпир хамӑрӑн хаклӑ ҫыннӑмӑра ҫуралнӑ кунӗпе чи ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пурнӑҫра мӗнпур ыррине сунатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, тулӑх пурнӑҫ, тулли телей, канлӗ ватлӑх, иксӗлми вӑй-хал. Ачусемпе савӑнса, мӑнукусемпе йӑпанса нумай-нумай ҫул килӗшне упраса пурӑнмалла пултӑр. Тавах сана, аннеҫӗм, пире пурнӑҫ парнеленӗшӗн, юратса ӳстернӗшӗн, санӑн ырӑ канашусемшӗн, тараватлӑхушӑн. Эсӗ пурри пирӗншӗн ҫутӑ телей, хавхалантаракан вӑй. Тавах сана, аннеҫӗм, эсӗ пурришӗн, кил-ҫуртра ҫемье ӑшши пулнишӗн, татах та нумай ҫул эсӗ пурӑнсам. Пире пит лайӑх эс ҫумра пулсан. Пирӗн аттепе анне Дина Захаровнӑпа Анатолий Маркович мӑшӑрланнӑранпа 55 ҫул ҫитрӗ. Вӗсем икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ вӗсен ултӑ мӑнук, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнук. Сирӗн пурнӑҫ пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх. Ӑмсанатпӑр чӗререн сире. Ҫут мерчен пек кӗмӗл тӗслӗ ҫӳҫӗрсем ҫинче выртать тӗтре. Кил тӗрекӗ атте, чун тӗрекӗ анне. Йышӑнсамӑр тӑван аҫӑрсен саламне. Сиртен хаклӑ ҫынсем урӑх ҫук тӗнчере. Сирӗн ҫутӑ сӑнарӑр пирӗн чун-чӗрере. Аннене саламласа илемлӗ юрӑ парнелеме ыйтатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисемпе мӑшӑрӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем. Хӑрамарӑм тус тума ялти хӗре, Шухӑшларӑм хирти каҫ лӑпланмасть чӗрем. Чӑтаймарӑм уйӑх тулнӑ каҫхине, Мӑшӑрӑм пулсамччӗ терӗм эп савнине. Туй кӗрлерӗ вӑхӑтра ҫеҫ куҫсем, Ӗмӗр сакки сарлака тулли ӗмӗтсем. Алсене чиҫесси ялатрать венече чӗри. Атте-анне пиле мала ҫулана тӗрри. Мӑшӑрӑм, мӑшӑр, ылтӑн кӗрен сар пучахӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, синми юрату пучахӗ, мӑшӑрӑм, мӑшӑр, Турӑ панӑ пил сӑвапӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, ҫутӑ кунӑм эс телейӗм ман. Ирхи шуҫӑм ҫутипеле вӑранам, Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса чуна эс уҫам. Юрату кӑвайчӗ сӳнмессе шанса, Пурӑнасчӗ яланах пӗрле савӑнса. Пӗтӗм пурлӑх ҫемье чысӗ юрату. Черемре вырнаҫрӗ сан асамлӑ яту. Мӗн тери телей савниҫӗм эс пурри. Ӗмӗр-ӗмӗрех упратӑр пире Турри. Мӑшӑрӑм, мӑшӑр, ылтӑн кӗрен сар пучахӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, сӳнми юрату пучахӗ, мӑшӑрӑм, мӑшӑр, Турӑ панӑ пил сӑвапӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, ҫутӑ кунӑм эс телейӗм ман. Мӑшӑрӑм, мӑшӑр, ылтӑн кӗрен сар пучахӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, сӳнми юрату вучахӗ, мӑшӑрӑм, мӑшӑр, Турӑ панӑ пил сӑвапӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, ҫутӑ кунӑм эс телейӗм ман. 1962 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Канаш районӗнчи Ухман ялӗнче ҫак ҫут тӗнчене Зинаида Павловна Григорьева килнӗ. 1977 ҫулта Ухман шкулӗнче сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Шупашкарти суту-илӳ училищине вӗренме кӗнӗ. Училищӗрен вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн 1979 ҫулта Канаш районӗнчи Энтрияль каччипе Борис Тимурович Федоровпа пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрнӑ. Зинаида Павловна виҫӗ ача ҫуратнӑ. Вӗсене мӑшӑрӗпе юратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Шел пулин те пӗр ывӑлӗ пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Зинаида Федорова 1980 ҫултан пуҫласа Канаш райповӗн лавккинче 18 ҫул сутуҫӑра тӑрӑшрӗ. Хальхи вӑхӑтра вӗсем мӑшӑрӗпе тивӗҫлӗ канура. Шӑхасан салинче пурӑнаҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулсан Зинаида Павловна алӑ усса лармасть. Килти хуҫалӑхра мӑшӑрӗпе чӑх-чӗп, выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ. Эпир Зинаида Павловна санпа савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Вӗсен пилӗк мӑнукӗ сет. Эпир паянхи кун аннене, кукамая, асаннене 60 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Турӑ панӑ кун-ҫулпа мала та пархатар курса пурӑнма сана Зинаида Павловна Атӑл юханшывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хӑват сунатпӑр. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пултӑр, пурнӑҫ урапи тикӗс кустӑр, яланах сана кантӑкран телей шаккатӑр, аҫусемпе мӑнукусемпе пурнӑҫра ырлӑх курса пурӑнмалла пултӑр. Салмаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем Юрий, Людмила, кинӗ Ирина, кӗрӳшӗ Андрей, мӑнукӗсем Кристина, Кира, Ульяна, Варя, Даша тата тӑванӗсем. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳлле, Савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пилле, Калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, аннеҫӗм, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне ҫӗрӗпе куҫ хупман. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх, Шав киле йыхӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалӑх, Мӗн кӑна пурнӑҫра ҫук ман халь. Ах, аннеҫӗм, яланах кӑмӑлтан калаҫан. Йӑнӑшсан та эс пире ыр сунса каҫаран. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Санӑн ырӑ кулу сӑвайлӑ, чӗрене ӑшӑтать ир-каҫ. Вӑйсӑрланнӑ сасу асамлӑ, Сансӑрать паян ҫын час-час. Ах, аннеҫӗм, эс ялан чӳрече умӗнче. Тинкеретӗн ялалла килекен ҫул ҫине. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Хурлантарнӑ нумай, кулянтарнӑ нумай, хирӗҫленӗ ахаль ӳкӗнетӗп-ха. Ах, мӗн-ма итлемен, сан пирки тимлемен, вӑхалу каясса пӗлмен. Чи хакли пурнӑҫра кашнишӗн тӑванран та тӑван анне. Ҫуратнишӗн те ӳстернишӗн мана ҫук аннене ӗмӗрне. Ах, аннеҫӗм, куҫҫульне ан юхтарӑн хурлан. Ачусемшӗн малашне эс текех ан кулян. Хисеплӗ Чӑваш наци телевиденийӗ! Эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра, Елчӗк районӗнчи Яманчӳрел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те унта пурӑнакан Валерий Петрович Корнилова 65 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн тухакан чи ырӑ туйӑмсемпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Иксӗлми телей тата нумай ҫул сывлӑхпа пурӑнма сунатпӑр. Валерий Петрович кӳршӗ Шӑмалак ял хӗрӗпе Вера Алексеевнӑпа пӗрлешсе икӗ ывӑл та пӗр хӗр ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Халӗ ачисем пурте Шупашкар хулинче пурӑнаҫҫӗ. Пурин те икшер ача. Саша аслӑ ывӑлӗ суту-илӳ центрӗнче ӗҫлет. Сергей водитель, Наташа банк тытӑмӗнче вӑй хураҫҫӗ. Станислав мӑнукӗн кӗҫех салтакран таврӑнмалла. Артур ҫитес кунсенче 17 ҫул тултарать. Эпир вӗсене чун-чӗререн саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Валерий Петрович Вера Алексеевнӑна салтакран курма килсен мӑшӑр туса Казахстана илсе кайнӑ. Вера Алексеевна больницӑра ӗҫлеме пуҫланӑ. Каярах вӗсем тӑван яла таврӑннӑ, хӑтлӑ кил-ҫурт ҫавӑрнӑ. Валерий Петрович Слава колхозра водительте ӗҫлеме пуҫланӑ. Каярах ял хуҫалӑх хими предприятире тӑрӑшнӑ. Унтанах тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Кӑтартуллӑ ӗҫленӗшӗн ӑна тав тата хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Вера Алексеевнӑпа вӗсем 35 ҫул килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Ҫемье ӑшшине тытса пыракан ялти фельдшер пунктӗнче 35 ҫул заведующи пулса ӗҫлет. Ял халӑхӗн сывлӑхне тимлет. Ӑна ял-йыш савать, хисеп хучӗсем те нумай. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ. Ачисене, мӑнукӗсене вӑй ҫитнӗ таран пулӑшаҫҫӗ. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, икӗ ывӑлӗпе кинӗсем, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, ултӑ мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем, хӑти тӑхлачисем. Тӗлӗнмелле пурӑнаҫан ярки, Тӗрлӗрен-ҫке пурӑнаҫ кустарайми. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫуран ҫук илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Пӑхрӑн ӑшӑ йӑл кулса куҫран, Ҫавӑнтанпа тусам эсӗ ман. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Тӗнче пулнӑ пирӗн пурнӑҫра, Шеллеместӗп эпӗ ним ҫинчен. Хӗвел пайӑрки пек мӑшӑра, Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Хӗвел пайӑрки пек мӑшӑра, Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Мӗн тери асамла ҫут тӗнче, Никам та пӗлмест унӑн тупсӑмне. Мӗншӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрне. Мӗншӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрне. Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса. Кӑлта-кӑлта чӗрем, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран маттурланса, Маттурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Хаклӑ редакци. Эпир хамӑрӑн чи хаклӑ ҫынна, юратнӑ аттене, асаттене, кукаҫине, Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ҫӗнӗ Куснар ялӗнче пурӑнакан Юрий Анатольевич Сорокина 70 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑл 1952 ҫулта Ҫӗнӗ Куснар ялӗнчи йышлӑ та туслӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Шкул пӗтерсен Шупашкарта водителе вӗреннӗ, салтакра пулнӑ. 1974 ҫулта Ҫӗнӗ Куснар хӗрӗпе Надежда Ильиничнӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Аттепе анне туслӑ пурӑнса тӑватӑ ача ҫуратса пӑхса ӳстернӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Юрий Анатольевич 40 ҫул ытла водитель пулса Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Кугиевский совхозра ӗҫленӗ. Тыр-пул ӳстерсе пуҫтарнӑ ҫӗртре яланах малтисен йышӗнче пулнӑ. Ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ. Ӑна нумай медальпе хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Халӗ те атте пӗр самант та пушӑ лармасть. Аннепе пӗрле пахча тулли ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ. Хӗллехи кунсенче вара ҫӑматӑ тума та ӗлкӗреҫҫӗ. Пирӗн атте тӑвансемпе пуян. Пӗтӗм пӗртӑван килте пуҫтарӑнсан атте чун-чӗререн савӑнать. Юратнӑ мӑнукӗсем хулара пурӑнаҫҫӗ пулин те кашни канмалли кун вӗсем патне васкаҫҫӗ. Асатте, кукаҫи тесе чунне савӑнтараҫҫӗ. Атте, эпир санпа мухтанатпӑр. Тавах сана пуриншӗн те. Хамӑрӑн юратнӑ ҫынна яланах упраса тӑрасчӗ. Мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсемпе пурнӑҫ тӑршшӗпех савӑнса пурӑнма Турӑ сывлӑх патӑр сана. Кашни ҫӗнӗ кун савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Сӗтел ҫӑкӑр-тӑвартан кӗреке хаклӑ тӑвансенчен, тус-юлташран ан татӑлтӑр. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Эсӗ чи лайӑх атте, чи лайӑх асатте тата кукаҫи. Саламлаканӗсем ачисем Алина, Эдик, Анатолий мӑшӑрӗсемпе, мӑнукӗсем Руслан, Саша, Артем, Коля, Дима, Сережа, Дарина, Милана, кӗҫӗн мӑнукӗ Илья. Пурнӑҫ урапи ҫинче кам мӗнле ларса пырать, пурнӑҫри телей ҫинчен тепӗр чух. 50 ҫул пӗр-пӗрне юратса, хисеплесе, ӑнланса, килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ пирӗн ытарайми ҫыннӑмӑрсем. Комсомольски районӗнчи Хирти Ӗнел ялӗнче пурӑнакан Надежда Геннадьевнӑпа Павел Петрович Голландцевсем. Павел Петрович ӗмӗр тӑршшӗпе колхозра тӑрӑшнӑ, бригадир, механик, инженер пулса вӑй хунӑ. Надежда Геннадьевна вара фермӑра ӗҫленӗ, лаборантка, кладовщик та пулнӑ. Аттепе анне пилӗк ача, тӑватӑ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Тивӗҫлӗ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Паян ылтӑн туй кунне паллӑ тӑвакансем 12 мӑнукпа туллин йӑпанса киленсе пурӑнаҫҫӗ. Голландцевсем пӗр-пӗрне шанса, ӑнланса, кирлӗ чух каҫарса пурӑнма пӗлеҫҫӗ. Килти ҫӳп-ҫапа урама илсе тухмаҫҫӗ, урамри сӑмах-юмаха киле илсе кӗмеҫҫӗ. Ҫакӑнта пулӗ вӗсен ҫемье телейӗн вӑрттӑнлӑхӗ. Ҫамрӑксемшӗн Голландцевсен ҫемйи тӗслӗх вырӑнӗнче. Кил-ҫуртра юратупа килӗшӳ валли ҫеҫ вырӑн пур. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, эпир сире чун-чӗререн ылтӑн туйпа саламлатпӑр. Тата нумай ҫул пурӑнма сывлӑх, ӑнӑҫу, телей сунатпӑр. Эпир сире питӗ юрататпӑр, сирӗнпе мухтанатпӑр. Эсир пурри пире вӑй-хӑват парса тӑрать, мала хавхаланупа пурӑнса ырӑ ӗҫпе палӑрма хистет. Ылтӑн туйпа саламлатпӑр сире. Килӗшӳллӗн тапайтӑр ялан ик чӗре. Пурнӑҫра юрату вӑй парса тӑрсан ватлӑх тартӑр сиртен аякран аякка. Чӗререн саламласа хаклӑ ҫыннӑмӑрсене илемлӗ юрпа савӑнтарасшӑн, тархасшӑн йышӑнсамӑр. Пӗччен пурӑнсассӑн телей тупаймастӑн. Шырама жарана тарӑхса. Упрана Турӑ парнипе тупсассӑн ҫӗре кӗриччен ан пара. Упрама жарана, упра ӗмӗре, Ана ҫухатни чавинке. Упрама жарана, упра ӗмӗре, упрана куҫ шӑрҫипе. Упрама жарана, упра ӗмӗре, упрана куҫ шӑрҫипе. Енчен мӑшӑруя наш турӗ пулсассӑн, качаран ятла тарӑхса. Ыр кӑмӑллӑ пулӑ та ӑна пулӑшмашкӑн васка пурте ҫи пӑрахса. Упрама шырана, упра ӗмӗре, ӑна ҫухатни чӑн инкек. Упрама шырана, Юратнӑ ывӑла, мӑшӑра, аттене, пиччене Патӑрьел районӗнчи Шӑхач ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкарта пурӑнакан Александр Петрович Метлова 55 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Аслӑ Чементи шкултан вӗренсе тухсан Александр 1985 1988 ҫулсенче Ҫурҫӗр тинӗс флотӗнчи хӗсметре тӑрать. 1989 1992 ҫулсенче Лӑпкӑ тинӗс флотӗнче мичман пулса тӑван ҫӗршыва сыхлать. 1993 ҫулта Светланӑпа ҫемье ҫавӑрса виҫӗ ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстереҫҫӗ. Ывӑлӗсене тивӗҫлӗ пӗлӳ парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑлараҫҫӗ. Кӗҫӗн хӗре Василиса пӗрремӗш класс пӗтерчӗ. Саша Чапаев ячӗллӗ заводра нумай ҫул вӑй хурать. Пирӗн ывӑл, мӑшӑр, пичче, хастар, маттур ӗҫчен. Муркаш районӗнчи Хачӑк ялӗнче икӗ хутлӑ ҫурт лартать. Пахчинче ӗҫлеме хӑй аллипе трактор пуҫтарать. Тавах сана ыр ҫыннӑмӑр эс пурришӗн, кил-чысӗпе ҫемье ӑшши пулнишӗн. Татах та нумай ҫул эс ҫумра пулсам. Сан сывлӑху тӗреклӗ пултӑр, ҫӑлкуҫ пек тӑтӑр вӑл тапса. Телей хӗвелӗ саншӑн ҫунтӑр, ҫапла калатпӑр ыр сунса. Пирӗн аттепе анне Петр Васильевичпа Зоя Семеновна Метловсем ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче бриллиант туйне паллӑ турӗҫ. Вӗсем 60 ҫул шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнаҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ. Пире яланах тарават кӗтсе илеҫҫӗ. Эпир эсир пурришӗн савӑнатпӑр. Эсир пурри пире пурӑнма вӑй-хал парать. Сирӗн умра ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Кӳрентернӗ, кулянтарнӑ самантсемшӗн каҫару ыйтатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗсем, Василиса хӗрӗ, икӗ мӑнукӗ, аппӑшӗсем, йӑмӑкӗсем, шӑллӗсем пур ҫывӑх тӑванӗ. Килсем, килсем тӑван патне савӑнма, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама, кӑмӑла уҫса тӑванпа калаҫма, чун-чӗререн юрласа та ташлама. Инҫе ҫула, инҫе ҫула кӗскетсе Килтӗм, килтӗм вӗри лашине кӳлсе Хӗпӗртесе тӑванӑм кӗтсе тӑрать Хапха алӑкӗсене уҫса хурать Курка ҫине курка килет Пыл сӑри ман питӗ хӗретет Юрлассӑм та ташлассӑм килет Ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем Кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем Манран вара тӑван сан валли Асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Тӗрлӗ-тӗрлӗ хаклӑ чаплӑ парнесем чысласа параҫҫӗ сана хӑнисем. Кум-хӑта тӑхлачӑ пӗтӗм тӑвансем, килне ҫитнӗ кӗрекене кӗрӳсем. Вылӑ вылянтарать хӑйӗн купӑсне, Тапӑртатса ташлать чӑваш ташшине. Куҫа кӗрет савӑнаҫҫӗ кӑмӑлтан, Пӗтӗм тӑван-тӑван панчӗ пухӑнсан. Курка ҫине курка килет, Пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, Ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, Кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли Асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Курка ҫине курка килет, Пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, Ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, Кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли Асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Хаклӑ та юратнӑ мӑшӑра ытарайми аттене, асаттене, кукаҫине Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Чӑваш Ҫӗпрел ялӗнче пурӑнакан Валерий Васильевич Афанасьева 70 ҫулхи сумлӑ юбилейпа чун-чӗререн ырӑ туйӑмпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн атте 1952 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 29-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Шкул пӗтерсен салтак атти тӑхӑннӑ, ял хуҫалӑх техникумӗнче пӗлӳ илнӗ. Кӳршӗ ял хӗрӗпе Людмила Александровна Кудряшовӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Мӑшӑрӗпе паянхи кун та килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Света хӗрӗпе Александр ывӑлне тивӗҫлӗ пӗлӳ парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратрӗҫ. Ачисем ҫемьеллӗ. Паян виҫӗ мӑнукӗпе йӑпанаҫҫӗ. Юратнӑ атте, сана мӗн тери хытӑ юратнине хакланине пӗр сӑмахпа та каласа пӗтереймӗпӗр. Эпир сана пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе пӗр такӑнмасӑр утма, улӑ пынӑ пек ҫирӗп сывлӑх, тӑнӑҫлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулма иксӗлми телей, тулӑх пурнӑҫ, ӑнӑҫу, ҫемьере килӗшӳ сунатпӑр. Хурлӑх мӗнне пӗлмесӗр, кулянмасӑр, чирлемесӗр пурӑн. Яланах хавас тӑрӑ, чунупа ҫамрӑк пул. Йӑл-кулу пит ҫинчен ан кайтӑр. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр. Эс пурришӗн савӑнатпӑр. Саламлаканӗсем Людмила мӑшӑрӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, ывӑлӗпе кинӗ, Кристина, Артем, Анна мӑнукӗсем, мӗнпур тӑванӗ. Салам пултӑр пурне те! Телей кайӑкӗ паян ларчӗ чӳрече умне. Тӗнчене илем кӳме килнӗ эсӗ ҫӗр ҫине. Сан валли паян йӑлтах чечексем, уш сӑмахсем. Пухӑннӑ кунта пӗрле сана савакан ҫынсем. О-о-о. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сар кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сар кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Улӑхри сар чечексем тухрӗҫ вӑйӑ картине. Пултӑр пурнӑҫу тулли, ҫеҫке пек ялан хитре. Ӑнӑҫу мӗн пур ӗҫре, кӗттӗр яланах сана. Кашни кун ыйтмасӑрах телей килтӗр хӑнана. О-о-о. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сар кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сар кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сар кайӑкла юрлатӑр чун. Йӑл ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сар кайӑклам юрлатӑр чун. Йӑл ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Йӑл ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Пирӗн чи ҫывӑх та хисеплӗ ҫыннӑмӑр, савнӑ мӑшӑрӑм, ытарайми юратнӑ атте, ырӑ кӑмӑллӑ, пултаруллӑ асатте кукаҫи Николай Евстафьевич Горшков Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Арапуҫ ялӗнче 1952 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Шкул хыҫҫӑн Германи ҫӗрӗ ҫинче салтакра пулнӑ. Каярах 1973 сакӑрӑн пӗрремӗш ҫулсенче «Рассвет» колхозра электрикра тӑрӑшнӑ. 1981 тӑхӑрӑн виҫҫӗмӗш ҫулсенче Канашри универбазӑра склад заведующи пулса ӗҫленӗ. 1993 ҫултан пуҫласа 2006 ҫулччен Патӑрьел райповӗнче товаровед пулса вӑй хунӑ. 2000 ҫулта Шупашкарти коопераци техникумне вӗренме кӗнӗ. Алла дипломӗсен 2006-2012 ҫулсенче Патӑрьел райповӗн филиалӗнче директор пулса ӗҫленӗ. Унтанах тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. 2012 ҫултан Первомайский склад заведующинче тӑрӑшать. 2021 ҫултан Куснар агрофермӑра паянхи кунччен вӑй хурать. Аттене сумлӑ юбилейпа чун-чӗререн тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Эпир сана аттеҫӗм иксӗлми телей вӑрӑм кун-ҫул, хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх ӑнӑҫу сунатпӑр. Эсӗ пурри пирӗншӗн телей, пуянлӑх, савӑнӑҫ. Елизавета Алексеевна мӑшӑрӗпе ҫемье ҫавӑрса тӑватӑ ача, виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса, тӗрӗс-тӗкел ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларчӗҫ. Кил-ҫурта тытса пыраҫҫӗ, картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, куҫ тулли пахча ҫимӗҫ туса илеҫҫӗ. Пурнӑҫа юратакан, тӑвансене сума сӑвакан, пурне те хисеплекен ҫын вӑл пирӗн хаклӑ Николай Евстафьевич. Юратнӑ атте, эпир сана тата нумай ҫул савӑнтарса пурӑнма сунатпӑр. Сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Эпир сан умӑнта ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Кӳрентернӗ пулсан каҫару ыйтатпӑр. Эпир хамӑр туйӑм пирки калама вӑтанатпӑр та пулӗ. Паян вара пурте илтмелле сана хакланине, хисепленине систеретпӗр. Пуҫӑма тайса тав тӑватпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма сӗнетпӗр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗпе хӗрӗсем, ывӑлӗ, кинӗ, кӗрӗвӗсемпе мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Ҫутҫанталӑк хӑй илемӗпе савӑнтарать. Хитре кайӑк хӑйӗн илемлӗ юррипе. Ҫывӑх юлташсем кам мӗнпе пултарать. Эс паянхи кун мана сарӑ чечек пек. Ан вӑтан манран, эс ан вӑтан, Шурӑ хурӑн хыҫне ан пытан, Виҫӗ хурӑн хушшинче сана ҫавах тупам. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана чечек, Эс хӑв та маншӑн сарӑ чечек пек, Эп сана кӑна сар чечекӗм юратап. Эрнере пулать пӗрре канмалли кун. Ҫак кунпах каять ман пурнӑҫ ҫулран ҫул. Ҫулталӑкра пулать пӗрре ҫуралнӑ кун. Пурнӑҫра пӗрре килет 18 ҫул. Ан вӑтан манран, эс ан вӑтан, Шурӑ хурӑн хыҫне ан пытан, Виҫӗ хурӑн хушшинче сана ҫавах тупам. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана чечек, Эс хӑв та маншӑн сарӑ чечек пек, Эп сана кӑна сар чечекӗм юратап. Тен юраймарӑм чуна ҫак чечекпе каҫар. Сан пекки таврара маншӑн урӑх ҫук. Чӗрере ҫак чечеке упраса хӑвар. Сан патне те манӑн урӑх ҫулӗ ҫук. Ан вӑтан манран, эс ан вӑтан, Хӑш сӑмахсем мана каласан, Эп пӗлетӗп, анчах эсӗ мана юратан. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана чечек, Эс хӑв та маншӑн сарӑ чечек пек, Эп сана кӑна сар чечекӗм юратап. Ан Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хисеплӗ передача. Эпир Тутарстанри Пӑва хулинчи Туслӑх ҫурчӗ ҫумӗнче йӗркеленнӗ Туслӑх фольклор ушкӑнӗ хамӑрӑн юратнӑ ҫыннӑмӑра, ҫыравҫа, сӑвӑҫа, юрӑҫа Сергей Кувшинов репертуарӗнчи Аханеҫӗм анне юр авторне, юрӑшӑн Иван Яковлевич Яковлевӑн орденне, Ульяновск облаҫӗнчи чӑваш пӗрлешӗвӗн Еткер фонд преми лауреатне, Пӑва тӑрӑхӗнчи ҫыравҫӑсен ушкӑнне Валентин Урдаш премине тивӗҫнӗскере Чӑваш Енри чӑваш ҫыравҫисен, Тутарстанри чӑваш ҫыравҫисен пайташне Анна Степановна Никаноровӑна 70 ҫулхи менелникӗпе саламлатпӑр. Чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Хисеплӗ Анна Степановна, пире валли ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юрӑсем, калавсемпе пьесӑсем ҫырсах тӑр. Эпир юрлӑпӑр, вулӑпӑр, пьесӑсене выльӑпӑр. Саламлаканӗсем Наталья Ракова, Раиса Никифорова, Нина Албутова, Нина Захарова, Роза Дубова, Лиза Ильина, Людмила Шурбина, Анатолий Князев, Иван Никаноров, Дима Петров. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпе, хатӗрлентӗн кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каять-ҫке сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каять-ҫке сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫиттӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил-вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑнӑҫу, телей сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Телейлӗ самант тӗлне пултӑр хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир паянхи илемлӗ кун кӑмӑлтан юратакан. Чӗререн хисеплекен, чунтан хаклакан юратнӑ аттепе аннене, кукаҫипе кукамая, асаттепе асаннене, Шӑмӑршӑ районӗнчи Канаш салинче пурӑнакан Михаил Сергеевичпа Зинаида Николаевна Богатовсене саламлатпӑр. Михаил Сергеевич 1939 ҫулхи кӑрлачӑн вуннӑмӗшӗнче, Зинаида Николаевна 1941 ҫулхи кӑрлачӑн иккӗмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче аттепе анне пӗрлешнӗренпе 60 ҫул ҫитрӗ. Богатовсем телейлӗ ҫемье ҫавӑрса пурнӑҫ сукмакӗпе пӗрле утма тытӑннӑ. Иккӗшӗ те ҫамрӑклах ӗҫченлӗхпе палӑрнӑ. Ӗмӗр тӑршшӗпех колхозра вӑй хунӑ. Анне пирӗн ҫемье ӑшши, атте вара унӑн тӗрекӗ. Телейлӗ мӑшӑр, маттур та пултаруллӑ, ӗҫчен те ырӑ кӑмӑллӑ пилӗк ача. Виҫӗ ывӑлпа икӗ хӗр ҫитӗнтернӗ. Вӗсене сывлӑхлӑ, тӗрӗс-тӗкел ӳстерсе тивӗҫлӗ ӑс парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Михаил Сергеевичпа Зинаида Николаевна 60 ҫул савӑнӑҫне те, хурлӑхне те пӗрле пайлаҫҫӗ. Пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса пурнӑҫ ҫулӗпе телейпе утаҫҫӗ. Вӗсен юратӑвӗ пирӗншӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Малашне те юратӑва упраса пурӑнма эпир вӗсене ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем, эпир сире пысӑк уявпа саламласа вӑрӑм ӗмӗр пурӑнма юман пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Эпир сире юрататпӑр. Сирӗн умӑрта пуҫӑмӑра тайса тав сӑмахӗ калатпӑр. Саламлаканӗсем виҫӗ ывӑлӗпе икӗ хӗрӗ, кинӗсемпе кӗрӗвӗсем, сакӑр мӑнукӗ, виҫӗ кӗҫӗн мӑнукӗ. Пире никам та пулӗ Эс ман савни, эп сан савни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, Эпир санпа мӑшӑрланни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, Эпир санпа мӑшӑрланни. Юратма мӑшӑрӑм сана, Чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратма мӑшӑрӑм сана, Чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Пӗрре курса эп тыткӑнларӑм, Кӑвак тӳпе пек куҫусем. Эс ман савниҫӗм эпӗ санӑн, Ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Эс ман савниҫӗм эпӗ санӑн, Ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫулсан мала, Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫулсан мала, Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Калаҫара туссем! Саркайӑксем садра юрлаҫҫӗ, Шап-шурӑ ҫемӗр ҫеҫкере. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, Ялан пӗрле халиччӗре. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, Ялан пӗрле халиччӗре. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫултанпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫултанпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Хватера души! Халь Пурте пӗрле юрласан та юрать. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ, ӑшпиллӗ, пуян чун-чӗреллӗ ҫыннӑмӑрсене, Элӗк районӗнчи Мӑн Вӑла ялӗнче ҫуралса ӳснӗ йӗкӗрешсене Лидия Васильевна Пузырниковӑпа Юлия Васильевна Алексеевана 80 ҫулхи сумлӑ юбилейсемпе, чи ҫепӗҫ туйӑмсемпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӗсен умӗнче пуҫӑмӑрсене тайса, пуриншӗн те тав туса ҫут тӗнчен мӗнпур ырлӑхне сунатпӑр. Вӑрҫӑ ачисен пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман. Ачаран вӗсем терт-нушине сахал мар курнӑ. Ҫапах кӑмӑл пуянлӑхне упрама пултарнӑ. Хӗр шутне кӗрсен пӗр варта тӗпленсе ӳснӗ йӗкӗрешсене пурнӑҫ тӗрлӗ еннелле уйӑрса ярать. Юлия Васильевна Тавӑт ялӗнчи Иван Алексеева качча тухса унта тӗпленет. Тавӑт хуҫалӑхӗнче тӗрлӗ ӗҫре ырми-канми тӑрӑшать. Пӗрле вӗсем пилӗк ача ҫуратса ӳстереҫҫӗ. Пирӗн анне Лидия Васильевна малтан пӗр вӑхӑт Шупашкарта ӗҫлет. Унтан Мӑн Вӑла каччипех Василий Пузырниковпа ҫемье ҫавӑрса яла таврӑнать. Пире пилӗк ачине ура ҫине тӑратас тесе ӗмӗрӗпех йывӑр ӗҫре, Илья Ульянов ячӗллӗ хуҫалӑхра, фермӑра тӑрӑшаҫҫӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, Лидия Васильевна тата Юлия Васильевна. Турӑ панӑ кун-ҫулӑрсем тумхахсӑр та вӑрӑм, телейӗрсем тулли, сывлӑхӑрсем ҫирӗп, ҫӳрес ҫулӑрсем такӑр пулччӑр. Ир тӑрсан ырлӑхне, каҫ выртсан канлӗхне туйса тӑрӑр. Сирӗн ырӑ кӑмӑлӑр, чун ӑшши, вӑй-хӑватӑр нихӑҫан та ан иксӗлччӗр. Пирӗн те ачӑрсемпе мӑнукӑрсен сире савӑнтарса кӑна пырасчӗ, упрама пӗлесчӗ. Пирӗншӗн эсир ҫумра пурри чи пысӑк пуянлӑх та телей. Сан мӑканӗсем хӗрӗсемпе ывӑлӗсем, кӗрӗвӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем, хӑти тӑхлачисем, йышлӑ тӑванӗсем. Мӗн кашни чӗринче чи хаклӑ сӑнар пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Хапха умӗнчи сак ҫине пӗлетӗп ларатӑн тухса. Хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене ытарайми кукамая, ӑшпиллӗ асаннене, Елчӗк районӗнчи Тӳмер ялӗнче пурӑнакан Антонина Петровна Ивановӑна 80 ҫулхи юбилей ячӗпе тӗнчери чи ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Вӑл 1942 ҫулхи ҫу уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Ҫамрӑклах ӗне ферминче ӗҫлеме пуҫланӑ. 1966 ҫулта Геннадий Константинович Ивановпа мӑшӑрланса пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ. Шел пулин те, пӗр ачи сарӑмсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Суран тӳрленмесен те пурнӑҫ малах шӑвать. Анне ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн хисеп хучӗсене тивӗҫме пултарнӑ. Унӑн сӑнӳкерчӗкӗ хисеп хӑми ҫинче ҫакӑнса тӑнӑ. Аттепе анне ылтӑн туй кунне те паллӑ турӗҫ. Анчах та шел, икӗ ҫул каялла атте пиртен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Пирӗн анне пӗр самант та пушӑ лармасть. Чӑх-чӗп усрать, пире яланах ӑшшӑн кӗтсе илет. Юратнӑ аннеҫӗм, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе малашне те паянхи пекех мал ӗмӗтлӗн те хавхаланса утма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал, вӑрӑм кун-ҫул, ӑнӑҫу та ҫутӑ ӑраскал, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Тӗнчере миҫе ӑшӑ сӑмах пурте саншӑн пулччӑр. Пирӗн юратнӑ ҫыннӑмӑр, санӑн ырӑ та уҫӑ кӑмӑлу пирӗн валли те пӗрмаях ҫиттӗр. Турӑ панӑ кашни кун сана хаклӑ ҫыннӑмӑр савӑнӑҫ, ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелетӗр. Сӑн-питӳнте сар хӗвел шевле вылятӑр. Санри ӑшпиллӗхпе кӑмӑл пуянлӑхӗ, вашаватлӑх, чун илемӗ, ҫын хушшинчи хисеп нихӑҫан та ан чактӑр. Мӗнпур ӗмӗтӳ пурнӑҫа кӗтӗр. Юрататпӑр сана, хисеплетпӗр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Аннеҫӗм, эс пурри пире савӑнтарать, пурӑнма вӑй-хал хӑват парать. Чирлемесӗр пурӑн эс хуллен, телей ҫутипе ҫутал куллен. Ӑс парса вӗрентсе тӑр ялан, ыр сунатпӑр сана кӑмӑлтан. Саламлаканӗсем ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, Львовсен ҫемйи, ҫывӑх тӑванӗсем. Тӑван ял еннелле утатӑп ачалӑхри сукмакпала. Тӑван киле эп таврӑнатӑп, сукмак чӗнет малтан мала. Умри сукмак илсе ҫитерӗ виҫ чӳречеллӗ пӳрт умне. Анне салма яшки ҫитерӗ, пырса эп ларӑп ун ҫумне. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ялти кашни сукмак пит ҫывӑх ҫыхӑнӑран ачалӑхпа. Ирччен килместчӗ тутлӑ ыйӑх, вӗҫетчӗ юрӑ урампа. Вӑрманалла сукмак чӗнетчӗ, васкаттӑмӑр пухма ҫырла. Ӑш ҫумӑр вӗттӗн пӗрӗхетчӗ, илетчӗ хӳтлӗхне ырла. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Сукмак пӗр айккипе ӳсетчӗ шеп ҫӗмӗрт йывӑҫҫи пӗччен. Ҫырли сар хӗвелпе пиҫетчӗ, пухаттӑмӑр мӗнпур енчен. Сукмак ҫинче ачалӑх иртрӗ, утаттӑмӑр шкула ирпе. Пулнӑ иртнин саманчӗ витрӗ, сукмаксене шап-шурӑ пирпе. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп. чап-чала, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчала, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Салам сӑмахӗ чун хавалӗ. Чӗререн тухнӑ сӑмахсене тӳрӗлӗх йӗркипе виҫсе хаклатпӑр. Ҫак сӑмахсем ыттисемшӗн те, ҫавра ҫул уявлакан ҫынсемшӗн парне пуласса шанатпӑр. Хисепе тивӗҫлӗ вӑй-халне шеллемесӗр халӑх ӗҫӗнче нумай ӗҫлесе чылай хура-шур курнӑ пулсан та кӑмӑл-сипете упранӑ ҫынсене тепӗр хут саламлатпӑр. Хаклӑ туссем, эсир те ҫывӑх ҫыннӑрсене уявпа саламлас пулсан сакӑр-сакӑр ҫӗр 201-ре 10 70 номерпе шӑнкӑравласа саламлӑ ҫырусем ҫитерме пултаратӑр. Тепӗр кӑларӑмччен сывпуллашса ырӑ-сывӑ пурӑнма сунатпӑр.